Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn yơh dŏ ayŏng adơi kơmơi dŏ anih anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơi hmư̆ lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo čŏk hia lĕ brŏk ƀuah yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi hơdră arăng tŭ mă bruă yua pă lĕ tai hrơi sui blan kơ bruă mă grăp thŭn ƀu thâo jing ôh. Laih ta pô dih lĕ pô pơčut, pô dih pô dih pơčut tơlơi dih. Yua anŭn kơmơi pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang. Kơmơi ƀuh met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng ñu kơnăp. Ñu ruă rơwe kơ tơlơi dleh dlan, ruă rơwe kơ tơlơi đaŏ, ruă rơwe lŏm ta kơ ñu rơwe tui kơ ñu ƀuh. Samơ̆ ñu găn hĭ rơgao laih kơ tơlơi kơnăp kơ ñu, hiư̆m pă. Ñu ƀu kiăng lăng kơ lĕ ană ƀôn sang. Pơ arăng tŭ jum kơ ta ƀu djơ̆ tui anŭn ôh met wa. Ih lăng laih mơ̆ng thŭn 2001. Arăng pŭ anai ayŏng adơi ƀôn sang ta nao pơ tač rơngiao. Arăng kiăng hiư̆m pă, arăng ƀuh tơlơi pơmĭn ta, arăng pơmĭn ta thâo kring tăng ta pô hiư̆m pă. Arăng ba truh čar tač rơngiao, ta truh lĕ tač rơngiao, ta tui ngă lĕ ta rŭng mơnuih mơkăn dơ̆ng. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ƀu hmâo mơsĕ anŭn ôh. Nao mă tăp năng lĕ nao tŭ jum hĭ kơnuk kơna đảng cộng sản pô mdjai ta dơ̆ng yơh. Nao pơyơr hĭ ngăn ƀing mdjai ta dơ̆ng yơh. Pơ ƀing čem rông, ƀing wai lăng, ƀing jĕ kiăm ƀing lăng kơ anŭn ta. Yua anŭn arăng lăng kơ ană ƀôn sang ta lĕ, Yuan iâu mất uy tín mơ̆ng kơpul ƀôn hơkŭm ană ƀu čư̆ čan ta pô. Anŭn kơmơi hmư̆ tơlơi anai mơi hmâo tơlơi hning rơngot mơ̆n, met wa. Wơ̆t kơmơi dŏ pơ Thái anŭn kơ rơkơi mơ̆n. Đa lĕ pô dih, đa lĕ pô dih. Mơ̆ng tơlơi kơnăp anai ta kơnăp kơ tôn nhân quyền, kơ tôn giáo mơai tăm yơh. Samơ̆ tloh hĭ pơngiao wơr bĭt pih kơ tôn giáo nhân quyền. Kơnưl kơ kơt prăk, kơnưl kơ prăk ia drao, ngă ia drao yơh. Yuan iâu ma túy anŭn. Kơnuk kơnul kơ mơ̆ ană, kơnuk kơnul kơ dăm dra yơh. Tăp năng wơr pih kơ bruă ñu ngă. Anŭn sĭt nik kơmơi ruă rơwe kơ tơlơi anai ta ih hil kơmơi ayŏng adơi ƀôn sang ah, tơm ƀing tlaih laih mơ̆ng tơlơi kơnăp. Ră anai hlơi dŏ rŭng ră anai. Ih ƀuh. Anŭn kâo hmư̆ sa čô tơlơi yơh dlê ayŏng adơi ană tring čar kơma ta. Ruă rơwe lĕ anŭn nao mơ̆ng plung truh truh ñang pral. Ƀu lĕ ta hmâo prăk mơai tăm ih pơit prăk pơ Việt Nam, pơit ngă sang hăng tỷ, 2 tỷ, 3 tỷ, 50 tỷ, tăm ih ngă sang. Teh tơ hmâo. Tơ abih hĭ tơlơi hơdip ñu tha hĭ laih. Abih tơlơi hơdip anŭn lŏn dơr ñu pô kăn hmâo lĕ pơ Mi tih ƀu yơh. Yua hơget lĕ? Yua ta ƀuh tơlơi anai lĕ jing ta ƀu thâo krăn ôh, yua ta pia hĕč toan ôh, tương lai ôh jing. Ta thâo ƀu ngă kơ ta pô đôč. Anŭn arăng ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta arăng tlao kơ ta, ƀing Yuan cộng sản ñu mưč, ñu hŏk mơai tăm ih ƀuh ta jing. Anŭn tơlơi mơi mơtă ruă rơwe ayŏng adơi ƀôn sang ah. Khă dah tơdŏ čar dih, khă dah tơdŏ čar anai. Mrô sa ta anăm wơr ôh, phŭn akha ta pô. Tăp năng tŭ čar arăng ta thâo mơ̆, tăp năng ƀu thâo hiăp hĭ tah tơlơi Jrai tah. Ƀu kăn thâo hiăp tơlơi Đê, kăn thâo tơlơi hiăp tơlơi Bahnar, kăn hiăp thâo Mnông lơi. Ñu wơr hĭ. Hiăp hĭ kơ tơlơi Mi yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn yơh kơmơi kiăng ruă rơwe pă ta nao pă tŭ ta anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi phiăn, tơlơi hơdip, tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Tơlơi pơhiăp ta anăm pô anŭn yơh, ñu iâu mơi kơi nguôn. Phŭn akha pô phŭn. Yua dah ta dŏ čar arăng ta kiăng hiăp tơlơi arăng ta mă bruă arăng. Ta kâo thâo tơlơi arăng. Ta glĕ sang anŏ ta khŏm hiăp tơlơi anŏ sang anŏ ta. Ñu ană biă ană čô ta anai lĕ. Ñu nao sang hră hiăp tơlơi Mi. Ƀôdah ñu nao tơlơi sang ta čar ta mơi dŏ čar Thái anai hiăp tơlơi Thái sang hră. Samơ̆ glĕ pơ sang ta, ta anăm pơtô ôh ñu tơlơi Thái. Ta hiăp tơlơi Jrai mơ̆n brơi ñu thâo. Tơ anŭn sa tơlơi yôm pih pang kơ tơlơi hơdip kơ ta anai. Anŭn arăng dŏ ĕp tui ĕp mơ̆n anai nguồn gốc anai tui ană ơi khua ta Viêm Thom kơ kơsor ih ƀuh. Tơlơi Jrai ƀu thâo đôč. Anŭn tơdah ta ruă rơwe kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Kiă kriê ană ƀôn sang ta ñu thâo mơ̆. Anŭn arăng dŏ sem lăng ră anai lĕ. Pô hlơi čăp kơ ană ƀôn sang, tơlơi pơhiăp anai Jrai pê ta. Thâo laih ană ơi khua Viêm Thom, ñu hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi. Ñu rơgơi lĕ kơnơ̆ng ñu thâo mă bruă pơ Mi dih. Samơ̆ ñu kiăng ñu pơhiăp ană ƀôn sang, git gai ană ƀôn sang ta pô lĕ. Yua rĭm čar arăng khŏm bruă khua. Rĭm tring arăng khŏm pô tơm kơnul bruă, kơpol bruă. Đa lĕ ƀuh ană Jrai ta mơ̆ kơmơi ƀuh ră anai lĕ pô dih, pơñik pô dih. Mơ̆ lĕ hŭng hmư̆ tổng thống pơngă hĭ kơ yơh. Mơ̆ lĕ chủ tịch pơngă hĭ kơ yơh. Yua anŭn ta lĕ, ta ră anai ta lĕ pô hlơi thâo ih ƀuh Yuan. Yuan ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh. Yuan anai mơ̆ hmâo gum gôp ôh, samơ̆ lĕ pô ƀơi arăng črâo ñu khua ñu kơmpŭ tăm yơh. Tơpul chủ tịch ñu, lu chủ tịch, đa chủ tịch xã, đa chủ tịch huyện, đa chủ tịch tỉnh, kơ pơndim ti bruă kơ. Samơ̆ ană Jrai ta hmâo tơmơ̆n anŭn ôh. Mơ̆ng lĕ khua anai ñu khua, khua abih bang ƀu djơ̆ ôh. Anŭn tơlơi tơ ih ƀuh ră anai mơ̆ng đưm ơi yă ta kơ anai kâo tơña ih biă. Ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta đưm đă ră hlâo hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi hơdip kơ ñu. Wơ̆t truh ta ră anai ih ƀuh. Ta čang laĭ biă kơ tơlơi aduôn ai mĕt wa ta phŭn dŏ anŭn kơ yua dah anŭn. Mơ̆ mơ̆ wa čăm xã hội ih tui si arăng laĭ. Anŭn yơh ñu kơnơ̆ng thâo tơlơi Đêga drei. Kơnơ̆ng thâo tơlơi Đêga drei, drei čang ñu pia anŭn, hòa nhập hòa đồng hăng arăng drei ƀu thâo ôh. Gleh mơ̆n. Tơdah tơ nao čar Thái Lan anai sĭt đeh mrô anai, hiăp Thái soh. Mơ̆ hiăp ôh Jrai ta anŭn. Ñu kĭn dưi mơ̆n, hrơi adai ñu wĭt kơ lŏn ala dăp ngơ drei. Snăn anai hĭn, sa čô mơnuih. Ñu brơi ñu pia anŭn lu thứ tiếng Yuan lĕ. Tơlơi Jrai ta ta mơ̆ lui ôh, tơlơi mĕ đe ta. Anŭn yơh. Tơlơi mĕ kiăng ta mơ̆ lui ôh. Anŭn tơlơi arăng drei tăng thâo mơ̆n. Sĭt ngă čang thâo, kơ ta lĕ kơ dih, ti Đêga ta mơ̆ lŏn čar kơ dih anŭn. Tơlơi Anh ta thâo mơ̆n anai. Ta mơ̆ tơlơi Trung Quốc ta čang thâo mơ̆n anai, tơlơi Thái ta čang thâo mơ̆n anai. Hrơi adai anŭn, anŭn ƀiă hướng dẫn du lịch mơ̆ dah mă bruă kơ tơlơi ñu pia ngoại giao anai dih. Dịch, ñu anŭn. Ta čang thâo mơ̆n. Ƀiădah thâo kơnơ̆ng sa tơlơi đôč, kơnơ̆ng anŭn, kơnơ̆ng djai đôč. Yua anŭn, sĭt anŭn anai, kơnuk kơna Việt Nam, Cộng sản anai phŭn dŏ anŭn. Hrăm tŏh dŏ prong 12 kơ, dŏ hrăm tiếng Anh. Anai anŭn, anai dŏ sa, dŏ dua, dŏ tlâo pă rơma anŭn, đĭ, hrăm mơ̆ lĕ tiếng Anh. Yua hơget, ñu čang brơi anŭn, ñu pia anŭn hòa đồng hòa nhập. Hlăm xã hội. Hlăm tơlơi anai čang pia anŭn chủ yếu là tiếng Anh. Arăng thâo. Samơ̆ Đêga drei dŏ hlăm čar Mi dih. Drei hơdip hlăm čar Mi, kiăng tơ čar Mi dih. Drei blŭ tơlơi Mi djơ̆ laih, drei mơ̆ laĭ ôh. Ƀiădah hlăm anŭn, ƀlai tơlơi Mi kiăng drei, drei đăm wơr ôh. Drei čang thâo tơlơi Mi kiăng drei. Sau hrơi adai anŭn, či ih jing mơ̆ tương lai Yuan pia. Sĭt tơlơi tương lai, tương lai tơdah anŭn ih mơtô anăk Đêga drei anŭn blŭ tơlơi Đê, blŭ tơlơi Jrai, blŭ tơlơi Anh. Ñu čang hĭn. Tơdah ih kơnơ̆ng thâo tơlơi Anh đôč, ih thâo mơ̆ blŭ tơlơi Jrai ta anŭn. Jing tơlơi đôč đač đôč. Anŭn, đôč đač đôč tui si ƀuh. Snăn kơ ƀuh. Yua anŭn mơ̆ kơ mơi, kơ mơ̆ lu kơ mĕt wa ayŏng adơi dŏ čar tač rơngiao dih anai tơ ƀing thŭn tha anai lĕ ñu thâo. Tơlơi Jrai, tăp năng tui djơ̆ ta bơni hŏ, tui mục sư Hin anai. Mục sư Hin, ta ƀuh tŭm tơlơi ñu thâo. Pơnông ñu thâo, mơ̆ Kơho ñu thâo mơ̆. Pơhnar ñu thâo mơ̆ hŏ. Yua tơlơi anŭn sa, tơlơi anŭn Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ ñu. Ƀu ayŏng adơi ƀôn sang ta mơkăn tơlơi ană biă ñu ta ƀuh anai dih lĕ, tăp năng ƀu thâo tơlơi Yuan, kăn thâo tơlơi Jrai ôh, thâo mơ̆ tơlơi Mi ôh. Anŭn tơlơi anai, tơlơi ta čih mơ̆ ta pơlŏm ta pô. Ta pơmĭn ta hơdip biă čar arăng hmâo tương lai ta mĭn anai yơh. Tơlơi hrăm tui ơi khua ta Viêm Thâm kơ kơsor ană biă ñu anŭn. Tơlơi rơgơi ƀu lĕ ta, tơlơi rơgơi hmâo ih kăp ta rơwe. Tơlơi rơgơi hmâo, tơlơi hrăm ar djăp yơh đu ngă tiến sĩ, bác sĩ hmâo yơh. Samơ̆ kơ tơlơi anŭn kơ ƀah hĭ tơlơi Jrai ñu ƀu thâo. Jing ama ñu tơlơi pơkiăng bruă anŭn lĕ jing ñu mơ̆ ta dŏ ngă kơ Mi hlâo. Lu biă ta ngă mơ̆ bruă ta pô. Tơlơi kơ anai kơ pah năm săp ih. Tơdah drei dŏ ala dăp mơ̆ Tây Nguyên drei, drei nao hrăm tiếng Anh. Sĭ sĭ ră phŭ đôč. Nhưng mà tiếng Anh hĭ phổ biến Yuan pia ti djŏp čar. Ƀiădah dŏ čar Mi mơsĕ mơ̆n. Tơlơi Anh, tơlơi Mi, ta hiăp. Ƀiădah tơlơi Đê, drei tơlơi mĕ kiăng drei, drei đăm wơr ôh. Tơdah lui hĭ tơlơi mĕ kiăng drei anŭn, tơlơi anŭn jing đôč đač. Sa kơ lăm anai. Anŭn mơ̆ anŏ ayŏng adơi ta anŭn mơ̆ng Việt Nam drei anŭn. Hiăp djŏ tơlơi Yuan ƀiă anai, hiăp djŏ tơlơi Yuan Việt Nam. Tơdah ih ƀu thâo hiăp Yuan ôh, hrơi adai mơ̆ lŏn čar mơ̆ hrơi adai čang, ñu čang đối thoại ngoại giao, djăm năng ta anŭn Yuan blŭ sat ta, ta ƀu thâo ôh si ngă. Ñu mơ̆, tơlơi čih čang tơlơi ta thâo čih. Càng lu càng tốt. Nhưng với điều kiện, một điều kiện là duy nhất. Drei đăm wơr, đăm lui ôh tơlơi Đê mĕ, Đêga drei tơlơi kiăng, mĕ kiăng drei. Yuan pia mĕ đe anŭn đăm lui ôh. Tơdah drei ƀu thâo lĕ tơlơi kiăng mĕ kiăng drei anŭn jing ai mang ih, đôč đač yơh. Anŭn Jrai lĕ đôč đač, Đê mĕ pia ai mang ih jing. Sa tơlơi yôm abih bang mĕt wa, ih mơ̆ laih tơ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun, mrô sa ta đăm wơr ôh, kui nguồn ta pô, phŭn ala ta pô. Yua dah pă ƀăt kơ čar ƀơi ta nao hŏ. Ta arăng khŏm thâo tơlơi pơhiăp ta. Thâo tơlơi pơhiăp ta lĕ kơdrăp ta, ta ƀu hmâo wơr ôh. Tơdah ta lui hĭ tơlơi pơhiăp ta lui kơdrăp ta lĕ jing ta mơnuih ƀu hmâo jing lŏn čar kơ ƀu hmâo phŭn akha lĕ jing. Kơdrăp čŭt ta anai, tơlơi pơhiăp ta anŭn yơh, kơ tơlơi čăp phŭn kơtang phŭn akha ta. Ƀăt kơ ta nao họp čar arăng ih ƀuh tơlơi Viêm Thâm hlâo dih, laih dơ̆ng lu ayŏng adơi ta nao arăng iâu hrơi lĕ anai dih anŭn, mơ̆ tơ mơnuih dân tộc ñu iâu Tây Tạng ñu čŭt sum ao ñu mơ̆ ih. Trung Quốc ñu čŭt kơdrăp ñu mơ̆, tơlơi pơhiăp ñu mơ̆. Laih Jrai Đêga ta čŭt kơdrăp ta mơ̆. Anŭn arăng lăng mơ̆ng ta, ƀu kiăng ih hiăp ôh, arăng ƀuh mơ̆ sum ao čŭt. Arăng thâo ôh, Yuan anŭn. Yua lĕ anŭn, Yuan pia ngôn ngữ và phong tục tập quán. Ñu phong tục, tập quán nao Đê anŭn ñu mơ̆ kơ phong tục tập quán Đê. Yuan ñu mơ̆ kơ Yuan, Mi ñu mơ̆ Mi. Ƀiădah jih jang bruă drei lĕ anŭn. Mrô tal sa. Drei nao čar tač rơngiao, nao hrăm tơlơi thâo mĭn arăng. Yua dah arăng anai mdrŏng tơlơi thâo mĭn. Hlăm anŭn nă phong tục drei đăm wơr ôh. Hlăm anŭn tơlơi Đê, tơlơi mĕ kiăng drei đăm wơr ôh. Đăm lui ôh. Đăm ăt kơ ƀuh sĕ sĕ đa ayŏng adơi đa dŏ Mi dŏ mơ̆ sa ôh. Anăm ƀu nao hrăm ôh. Tơlơi ñu pia anŭn, ñu pia anŭn giao lưu hăng arăng tiếng Anh anai, tơlơi hrăm anai, hrăm bruă anai bruă adih anai. Ƀiădah dŏ nao tơlơi kơ anai, nao răk mdê, pla mdê, juă mdê anŭn. Kơ phong tục djŏ hrơi lĕ ta ngă anŭn. Đa tih ta hrăm mơ̆. Mơdah brơi đeh nao hrăm, ta mơ̆ dưi hrăm anŭn. Ta giữ phong tục anŭn. Čang brơi anăk čô drei ta ñu thâo phong tục, ta mơ̆ wơr phong tục drei. Phong tục kơ anŭn hrơi lĕ đôč. Drei đăm áp dụng nanao ôh. Áp dụng nanao anai arăng pia anŭn, công nghệ hóa, hiện đại hóa, xã hội công bằng lĕ arăng yua lăng điện thoại anai, dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng ƀuh mơ̆. Ƀơi anŭn mơ̆ thâo ôh. Lĕ anŭn, máy móc arăng cài máy móc anai. Một đường cày ba ngày cuốc Yuan pia. Snăn anai hĭn arăng yua bằng máy móc sa ai ah. Anŭn tơlơi phong tục tập quán anŭn lĕ čim pia anŭn, čim lưu trữ ñu pia anŭn để mà bảo tồn. Ñu pia bản sắc kơ dân tộc, Yuan pia anŭn anăk Đêga drei ta mơ̆ lui ôh. Kru ma kru amĭ drei. Msĕ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plei, mơ̆ ih mơ̆ leh dŏ ayŏng adơi kơ mơi mrô sa mơi kiăng mtă. Miêt wa ayŏng adơi pă čar ta dŏ, pă čar ta nao, ta anăm wơr bĭt ôh, tơlơi phiăn ta pô, tơlơi phiăn ta pô. Sa tơlơi yôm, khă dah ta rơgơi kơ adih kơ anih ta mơ̆, ta wơr hĭ tơlơi phiăn ta. Ta wơr hĭ tơlơi phiăn ta, arăng lăng ta jing mơnuih đuč đač. Jing mơnuih lĕ, jing lĕ, iâu ta mơ̆ khă ôh jing. Anŭn mĕt wa, mông anai hlâo mơčih tui ayŏng adơi mơi, bơni ta ƀă anih ta ƀă plei, kâo khăp pap ƀing ih sem lăng, tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê djơ̆, găl, rơkâo ih bình luận pơgŭ. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê kâo ƀu djơ̆ ôh, ƀu găl ôh. Bình luận mơ̆. Bình luận pơgŭ mơ̆, brơi mơi thâo. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.